Hello guys, apni khan para support kura nishina, ami apni khan para comment section te kali moi video upload kura tu FIR likhibi likhibi koi thakse de. To ami aji FIR likhibole jabo thakse. Hoile bi moi FIR nalikhe age te tai khan ki karne kinga ki hoise tai khan la ekbar etu tai khan la tai khan ki kobo ekbar hudi lobo koi kena na moi tai khan ke phone kurise de, phone kuri kuri kena last te director ke moi tai khan la joint director ke phone kuribo parise. To moi call kurise, tai bi apology manga ase. To moi tai ke kotha kura toh sob moi record kuri kena ase, apni khan bi huni sabi, moi etu video khotom hua piche te apni khan bi jani jabo na. To etu para tai para kotha kura tu apni khan bi jani jabo. Aro moi tai khan bi moi la video moi dalia tu tai khan bi dikhise. Aro etu para moi bar bar phone kurise, tai khan bi jani ase, etu tu ami para kuri ase koi kena. Etu tai khan bi etu live stream karne tu tai khan bi apology manga ase tai khan tu. Aro tai khan tu kali tak tu newspaper te ulai dibo koi ase. Aro media te bi ulabo koi ase, tai khan la etu 11025 Club na ki ase najane. Tate bi tai khan video upload kuri dibo koi ase. Aro kali jeti tai khan 3 days etu tate prize nadise koile public khan para ki kobo, tai khan etu kuribo dibo koi ase. Etu tu apni khan bi call record bi ase, apni khan bi huni sabi tai para koa tu na. To apni khan para kali tak rukhi sabo, tai khan kinka kobo etu piche te aro moi video banabo lagise koile apni khan para ki kuribo kobo etu kobo, hoile bi tai khan bi maaf manga ase, apni khan bi maaf kuri dibi na, etu live stream karne tu na. Aro apni khan bi sai sabi, ki koi, tai khan para maaf manga ase, aro manu para chor kuri kena galti accept kurise, etu tu apni khan bi ki kobo tate para na. Jodi tai misa koi thakise koile marile bi mon shanti nohobo la kam ase, hoile bi tai khan para hoi, tai khan bi galti hoise, etu technical problem karne na, issue hula karne tai khan bi etu live stream tu dibo para nai, to tai khan bi apology manga ase, to apni khan bi understanding kuri dibi, aro moi bi understanding kuri di ase, etu tu moi maaf rakhi di ase. Aro tai bi sob koi kena ase, tai la call, etu call history khan sob ase, ami tai, etia tai ke kotha kura tu, aro tai khan bi koi ase, khali 3 din, 3 din, 3 days piche te tai khan etu prize tu tai khan declaration nadise koile public khan para ki kuribo kobo, etu tai khan kuribo koi ase. Tai khan etu tu tai khan bi accept kuri ase, tai khan nijor para koi kena ase muk para. To apni khan bi moi para tai khan para apology manga tu moi rakhi dise de. To etu para tai khan ke eni kali tak rukhi sabo, kali date 29 hobo, kali milai kena 3 days hobo. Etu para rukhi sabo tai khan ke na. Aro tai khan para jeti tai khan media te tai khan bi upload kuribo koi ase, etu ki koi, etu prize khan la na. Aro tai khan para jeti kali tak clear kuribo naparise koile tai khan public khan para ki kuribo kobo, tai khan etu kuribo koi ase. To etu para bi apni khan huni sabi tai khan kotha kinka kinka kuri kena ase ami duijon na. To etu para apni khan bi morom para skip nokuri kena video tu bhal para kotha tu kinka kinka kuri ase etu bhal para huni dibi koi kena etu apni khan ke request kuri ase. To etia apni khan huni sabi aro huni kena moi ke comment section te kobi ki kobole ase kobi, eku nai, moi reply tu dibo napare. Sob manu ke tu iman comment section iman bhorta ahe, to ami bi comment section tu ami dibo na, pura tu, pura ke tu reply dibo napare, hoile bi apni khan bi bia napai dibi. Aro eni apni khan bi para tak tu comment section te koi sabi, kinka kinka kuribo na, aro enka kali tak rukhi sabo, tai khan media te bi kobo koi ase, aro kali tak tu result tu di kena khotom kuri dibo koi ase. Etu para apni khan bi sai sabi tai la video na, kinka thakise na. Hello. Hello, sir. Etu apni etu Ebenezer, etu kiba la para hoi, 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 hoi. Sir, to moi etu phone kuri thaka dusra karne bi nohoi. Hoi, hoi. Moi etu ekta video banai kena moi YouTube te dali kena ase, apni khan la etu against te na. Acha, acha, acha. To public khan para hudi ase, live stream dibo koi kena kile dia nai? To hudi ase, tai khan first question to. Second question to, lottery tu winner tu kile winner la naam tu reveal kuri dia nai? Duita question ase public khan tu. Acha, acha. To etu la apni olop koi dibo na ki kinka kinka ase na? Acha, live stream laga to eneka hoise. Ama khan live stream laga to banaise, banai kena ama khan testing korise. Result one day ahead te ama khan testing kurina thik hi ulaise. Moi one day ahead te ama khan testing kura laga eneka system te draw kuribo. Aru iman time te iman etu jaga te kuribo koina bi pathai saise. Aru etu lottery 26 te bi ahi kena morning te bi test korise. Thik hi ulaise. Etu ketia start kurina jai thakise, within 10-15 minutes time te hawa bishi mara, sun direct light mara para mobile te ase, iPhone thakise, sun heat pra etu mobile laga technical etu olop defect hoi jaise. To ama khan bi start to kuri kena ja time te within 5-10 minutes time te etu technical problem hoi ja pra ama khan continue kuribo para nai. To etu natural calamities to le kun pra ki ekko kobo napare. Naga manu to etu laga bi bishi tamasa kuri ase. Hoile bi reality te eneka happen hoi jaise, ama khan live stream to dibole para nai. Hoile bi bishi manu pra ahi kena khichise, etu pra moikhan poisa pra kinise de. Manu pra dusra camera pra khichi kena thaka to 15,000 di kena khichi loise. Kini kena etu raw video de etu de. Hoile bi etu throughout the through laga to etu ama khan Exodus Club 25 YouTube te moikhan la channel te bi upload kuri kena ase. Etu eneka ase. Oi, technical problem bole etu to moi khan para tak to ki bhal ase etu setting kuri ase. Hoile bi natural calamities pra eneka effect hoi jaise. Etu to ama khan bi apology bi kuri ase. Hoile bi natural calamities pra eneka effect hoi ja pra live stream para nai. Hoile bi luckily kunuba pra shoot kurina thakise. Etu ama khan Exodus Club 25 te YouTube te hali di kena ase. Kun khan sabole mon jai eneka tate jai kena sabi kona bi koi dibi apunar pra bi. Moi etu to moi tate bi sai ase, moi bi apni khan etu Exodus la na club team na. Aro etia aji moi saise, hoile bi public khan etia tu etu live stream la tu etu technical problem karne etu tu moi khan bi buji ase na. Hoile bi kile etia tak bi etu winner la naam tu reveal kura nai etu dia ase. Winner laga naam tu na. Etia tak ti ama khan consolation prize charta dise. Wagon R laga ahi ase. Dispur pra. Dispur pra Wagon R laga ekta paise. Etia Basumatary kona number 6 consolation etu Enfield. Etu bi etia Basumatary kona aji duita etia tak moikhan ke claim kuri ase. To ama khan koise original ticket anibi. Etu eneka koi kena ase. Etu whole over India te bika karne ama khan bi etu claim kura tu dia kena ase. Etu pra ama khan 15 days te ahi kena prize claim kuribo koi ase. Jodi 15 days te ahi kena claim nakurile ama khan etu ki kuribo discuss kuribo. Eneka kurina ase. Public khan moikhan kobole hole through system tu le eku complain nai. Olaise kobole hole moi bi ekta kobole mon ja toh normally draw kurise number olaise etu newspaper te bi kali Nagaland Post te kali olai jabo. Aro club window te bi result di kena ase. Aro ama khan Exodus Club laga te bi YouTube te di kena ase. Etu karne kunuba manu toh global window te dia toh niche te running line te di kena ase chutu kurna. Etu bi sabole napari na kunuba toh complain di ase global window te nai kurna. Aro YouTubers khan kunuba pra etu prize toh adha adha dia, kunuba nadia, aro kunuba toh call kuri ase, first, second, third prize toh ketia withdraw kuribo koi ase. Sob eki loga kuri loise toh. Hoile bi kunuba pra thik nasa pra etu complain bi bishi ahi ase. Hoile bi ama khan toh thik thak withdraw kurina pura set kurina ase. Ama khan 3 din di sob declare kuri dibo koise. Kali tak ki ama khan declare kuribo naparile public pra ki action lobi, loile bi etu toh ama khan bear kuribo. Etu eneka ase, apuna pra bi morom pra olop etu update kuri dibi. Oh, etu tu moi kuri dibo na. Hoile bi apni khan bi etu tu, etu prize tu apni khan dia tu, etu khan tu video tu dalibo wala moi olop bhabna ta. Halibo, halibo, halibo. Etu khan sob ama khan na. Etu lawyer khan pra ki ki likhi kena, etu prize tu likhi kena, aji etu kiba Enfield showroom, Suzuki showroom, Mahindra showroom te bi tai khan pra bi phone kurise. Apuni khan etu lobole na nalobole ase, result kile nalobo, lobole ase, 110% lobole ase, etu reserve tu kura ase, kuri kena ase na. To ama khan within 2-3 days te apuni khan loga ahi kena etu sob claim kuri lobo. Eneka bi koi dise, aji morning bi phone kurise tai khan. Hoi, apni kotha kuribo paru tu bhal kotha ase, hoile bi sir na. Aru moi ite ekta question thaka tu, etu chokra tu etu lottery bika manu ase de tai bi de. To moi tai ke hudise. Apni khan live stream dibo koi kena 24 hours, etu bi morning te pra apni khan kinga kuri kena lottery bikai ase, bikai ase, apni khan etu bika bole ase naki? Moi etu question kurise de. To tai pra koi ase, etu apni kila kotha kuri ase, ami kinga koise. Aru ami tu, ami la right ase, ami tu loi kena ase, customer ase, moi tu hudibo tu. To tai tu moi ke koi ase, moi ke personal loi kena, moi ke maribo koi kena, ba, iman moi ke Tai laga hat pra loise ticket to. Hoi, hoi, tai laga hat pra loise, moi ticket tu. Ai, bacha khan ase, etu tai khan koa nishina sales agent ni ase, ticket bika khan, tai khan etu lottery laga system internal tu takhan ekko najane, morom pra moi tai ke bishi gali dise de. Tumi khan manu logai eneka andas pra kile chokra hoile bi khun kurum kurum time ase hoile bi kile eneka apni khan kotha kore. Tai ke etia apology mangibo na, takhan acha koise de. Apni loga bi tai takhan phone kurna apology mangibo. Etu pra etu karne bishi sorry ase. Etu morom pra apni bi olop rectify kuri dibi. Public khan loga bi ama khan bi etu kacha bi khai dibo nishina public khan etia ru kuri ase. Isor laga naam loi kena kile poisa kamai ase kona. Saitan club bi mati kena ase. Kunuba toh le photo click bi etu bia photo khan bi banai kena etia pathai ase. Etu khan toh ama khan bi piche te aste aste answer kuribo. Asol tu na, ami bi FIR likhi dibo, aji likhi bole thake ase, hoile bi moi nalikhai ke de ki koile bi khali moi ki mon te ahe tu nakuribo koina moi bi hoida hodi kuri lobo koina na. Kinka kinka kuribole ase, etu first apni khan ke hoida hodi kuri lobo koina, etu moi apni ke direct phone kura la ase, etu karne sir apni bi apni la time dia karne bishi thank you dia ase. Bishi thanks. Etu Somi Naga Vlog na? Hoi, hoi, hoi. To moi bi subscribe kuri dibo. Bishi apni understand karne bishi khushi paise. God bless you. Hey, thank you so much. Okay, okay. Okay. Etu video tu ami duijon kotha kura tu etu thakise. To apni khan bi koi sabi tate na, right ase na wrong ase, apni khan bi koi sabi, aro moi bi kali tak rukhi sabo. Tai khan pra kai etia koi kena apni khan bi etia dikhi thake tu, tai khan pra koi upload kuri dibo ase, aro tai khan jiti 3 days piche tai khan dibo naparise koile tai khan tu, ki koi, public khan pra ki kuribo kobo etu kuribo koi ase. Etu karne apni khan bi morom pra moi ke bia bhabna nakuribi aro ene support kuri thakibi. Aro moi la video moi aro kali upload kuribole ase. Tai khan pra ki etu declaration dibo moi kali aro upload kuribole ase. Morom pra etu karne apni khan sai thakibi. Aro para tak tu share kuri dibi ne. Thank you so much.